Hey guys, welcome back to Rob Toys dengan Robi di sini. Tadinya gue rencana pakai emasnya flash nih buat opening, tapi gue baru ingat dulu udah pernah coba nggak bisa, sesak napas jadinya. Gimana mau ngomong pas openingnya? Oke guys, ini hari kita bakal unbox Hot Toys The Flash from Justice League. Nah ini gue PO dengan Bro Heldak ya. Nah pas banget nih kan minggu kemarin gue baru dapat gue punya Aquaman ya, yang itu gue PO sama Bro King Toys ya. Nah jadinya unbox hari ini bakal spesial banget nih, karena basically semuanya udah komplit ya kecuali Superman. Superman tapi kan udah pasti dibuat sama Hot Toys kan, tinggal Cyborg doang nih yang belum dibuat. Nah oke, siap-siap guys, kita bakal unbox The Flash ya. Hey guys, thanks buat teman-teman yang udah subscribe my channel. Yang belum, jangan lupa subscribe ya. Kalau kalian suka video ini, jangan lupa kasih like. Tekan juga tanda loncengnya supaya kalian gak ketinggalan kalau Rob Toys ada video baru. Oke guys, coba kita lihat tampak depannya ya. Ini covernya keren banget ya. Jadi saya sengaja taruh Batman sama Wonder Woman sebagai perbandingan ya. Oke, ini kalau kita balik, di belakangnya ada tulisan You Can Save the World Alone ya. Di masing-masing box. Nah, kalian lihat juga di sini ada logonya Batman dan logonya Wonder Woman dan logonya Flash paling atas. Nah, he's the fastest man alive. Nah guys, ini boxnya ada dua lapis ya. Jadi ini hardcover bagian depannya. Kalau kita angkat, ada window box ya. Jadi kita udah bisa lihat isinya apa aja. Habis ini kita langsung buka dan bahas lebih detail masing-masing aksesorisnya. Nah guys, ini isi dalam boxnya ya. Kalian lihat ada, jadi ada instruction manual, tangan-tangannya ya. Terus nah ini isi boxnya, The Flash. Nah kita dapat efek-efek petirnya ya guys. Terus di bawahnya ada base-nya. Oke, kita mulai aja. Hey guys, ini syarat dan ketentuan untuk giveaway Bumblebee ya. Nomor 1, sebutkan nama kamu, kota tempat tinggal kamu, nama akun Instagram kamu, dan jangan lupa tag 5 orang teman kamu di Instagram untuk sharing giveaway ini. Nomor 2, hal apa yang kamu sukai dari Rob Toys YouTube channel. Syarat terakhir nomor 3, peserta harus follow Rob Toys dan Heldak Instagram. Dan jangan lupa subscribe my YouTube channel Rob Toys. Thank you. Guys, sebelum mulai selalu biasakan baca instruction manual ya. Jadi kita lebih berhati-hati dan kita juga tahu yang mana bagian yang fragile. Dan juga kita bisa lihat maksimum gerakan dari masing-masing bagian ya. Jadi dari kepala, cara pasang aksesorisnya, terus juga maksimum gerakan dari tangan dan kaki ya. Oke, yuk kita mulai ya. Oke guys, kita total dapat 4 pasang tangan ya guys. Relaxan masih kepasang di figurnya ya. Terus kita dapat tangan yang lagi ngepal nih. Ini coba lihat bikinnya keren banget nih guys. Jadi senada dengan suitnya ya. Jadi tangan itu ada alur-alur persis kayak suitnya tuh. Oke, yang berikut ini yang keren nih guys. Ini kalau kalian ingat scene-nya waktu si Wonder Woman jatuh dan pedangnya lepas ya. Nah ini si Flash lari sambil dorong balik pedangnya Wonder Woman. Nah ini pose tangan untuk lari ya kali ya. Oke, nanti kita coba pasang langsung ke figurnya aja. Nah guys, di dalam box kita juga dapat batarang ini ya. Nah ini juga salah satu scene paling keren di dalam film Justice League ya. Jadi si Bruce Wayne kan lagi nyari si Flash kan. Terus pas ketemu kan Flashnya juga nggak mau ngaku. Terus dia langsung lempar batarang ini. Terus scene-nya tuh di slow motion ya. Terus Barry nangkep batarang ini, keren banget scene-nya. Nah di situ juga baru si Flash tahu ya. Dan si Bruce Wayne itu si Batman ternyata. Nah guys, ini bikinnya keren banget detailnya guys. Nah, lihat ini benar-benar efek seperti kayak besi-besi berkarat gitu ya. Nah ini juga lumayan tajam, jadi harus hati-hati. Tapi ini bukan metal ya guys. Nah ini plastik sebetulnya, masih bisa ditekuk gitu loh. Begini bagus ya. Nah guys, ini stand sama base-nya ya. Jadi semua Justice League itu base-nya kayak gini, keren banget. Ini gue yang demen dari base kayak gini, yang gak terlalu kecil dan juga gak terlalu gede. Dan bentuknya itu loh, ini kayak deck gitu ya. Ini pas mereka keluar dari pesawatnya Batman kan. Oke, jadi ini stand-nya, nanti kita tinggal pasang ke sini aja. Nah, nanti kalau pas paling keren ini kalau dijejer berderet nih, nanti saya bakal postein semua Justice League ya. Nah, kalian lihat foto-fotonya, nanti saya juga bakal post di Instagram saya. Nah guys, ini efek-efek petir yang kita dapat ya. Jadi total ada 4 macam. Ini nanti kita bisa pasang di kaki, di tangan, atau di badan mungkin ya. Oke, ini bahannya dari plastik itu ya guys. Gampang, kayaknya masih bisa disesuaikan dengan pose yang kita inginkan. Nah udah, jadi total nggak terlalu banyak ya aksesoris yang kita dapat ya, selain batarang itu dengan efek petir ini, karena emang di dalam film juga Flash nggak terlalu banyak ya, mau dikasih aksesoris apa lagi ya. Oke, habis ini kita langsung cek figurnya aja langsung. Nah guys, gimana pendapat kalian dengan HS-nya nih? Keren banget ya, sebelah ini mirip banget tuh sama Ezra Miller ya. Dan ini paint-nya juga, waduh, merahnya kayak menyala gitu ya. Oke, ini keren banget, nanti coba kita lihat langsung di atas figurnya ya guys. Nah ini
tipe kepalanya juga satu yang saya paling demen, ini tipenya magnet guys, jadi nggak perlu dicolok lagi ya, tinggal taruh, dan kita juga artikulasinya juga jadi lebih enak ya, gede banget ya. Ini salah satu headscarf yang paling bagus sih tahun ini. Oke, sekarang coba kita lihat armornya ya. Ini suitnya keren banget bikinnya ya. Kalian bisa lihat ini jadi ada 2 lapis ya guys. Jadi ada suit material yang bagian dalam, ini bahannya tipe-tipe yang dipakai di Batman atau Spider-Man ya. Terus kemudian bagian luar ini ada armor dari atas sampai bawah ya. Ini jadi kayak ada efek-efek kawat ya dari atas sampai ke bawah nih guys. Nah, ini salah satu yang kalian harus perhatiin, ini fragile banget guys. Ini juga tajam dan gampang banget patah. Saya udah pernah punya figur Flash ya. Ininya nih kalau ketarik atau ini bisa patah bagian atas, ini sayang banget. Nah, ini bagian pundaknya juga bahannya velcro ya guys. Nah, ini bisa dicabut, tinggal dipasang lagi kayak gini. Nah, jadi ini nanti bisa disesuaikan dengan pose. Oke, kemudian coba kita lihat apa lagi nih. Nah, ini salah satu figur yang paling keren tahun ini yang saya bilang. Bagus banget bikinnya. Nah guys, ini model kepalanya saya paling suka pakai magnet ya. Jadi ini HS-nya kita tinggal taruh aja tuh. Jadi nggak usah repot-repot lagi ya kalau mau colok atau cabut dia punya kepala kan. Terus kalau mau posenya juga gampang, memang gampang lagi artikulasinya ya. Itu tinggal sesuaiin aja karena dia magnet kan. Bisa atas bawah, jadi nggak peduli lagi ada ball joint apa gitu ya. Nah saya paling demen nih kalau tipe pakai magnet kayak gini. Nah belakangnya ini juga plastik ya. Dia punya alurnya ini, jadi langsung nyesuaiin tuh guys. Ini kalau kalian lihat, nah ini bahannya plastik, jadi bisa menyesuaikan langsung dengan bagian belakangnya ya. Keren banget ya. Oke, sekarang kita bahas artikulasinya ya. Kita mulai dari bagian tangan dulu. Jadi sesuai dengan buku manualnya, jadi maksimum itu cuman segini ya, kiri kanan ya. Nah, jangan sampai dinaikin 90 derajat ya, takut patah. Terus ke depannya itu bisa sampai 90 ya. Tapi jangan diusahain rotate 360 derajat gitu ya, bakal rusak nanti shootnya. Jadi ke depan 90 sama ke belakang juga 90. Nah, jangan diputar 360 ya guys. Nah, kalau bagian kaki ini bukanya bisa lebar banget ya, karena ini shoot bagian dalamnya materialnya yang kayak Spider-Man kan. Nah, ini dibuka lebar kayak gini. Oke, dengan paha juga maksimum bisa naik nggak nyampe 90 lah, ini 70 paling ya. Oke, terus bagian lutut ini joinnya bisa diputar banyak banget dapat. Oke, kemudian bagian sepatu kalian lihat ini bisa, waduh, jadi ada dia punya artikulasi kaki juga bagus ya guys ya, bisa sampai nekuk banget ya. Yang ke depan juga sama di belakang nih, bagus banget artikulasinya. Nanti coba kita langsung posein aja. Nah guys, coba kita lihat artikulasi di bagian pinggang ya. Nah ini ke kiri ke kanan ada, tapi limited banget ya. Dan ke depan juga ada, nah sama tapi juga limited. Nah itu susah juga kalau udah pakai material di bagian dalam terus dilapisin armor bagian luar ya, kan emang jadi movie accurate banget kan, tapi ya itu efek pasti ke artikulasi ya. Nah beda kan kalau bagian siku ini udah ada engselnya, kaki juga ada engsel ya. Nah ini pasti ketahan armor di perut nih, makanya dia nggak bisa ke kiri ke kanan atau depan belakang. Nah guys, sekarang kita coba pasang efek petir di badannya ya. Jadi total kita dapat 4 kan, 2 buat tangan dan 2 buat kaki ya. Dan bahannya itu kan elastis banget kan, jadi kita bisa sesuaikan nanti dengan yang kita mau. Jadi pasangnya gampang, tinggal ikutin aja. Oke, ini satu udah ya. Terus yang buat tangan satu lagi. Biar pasnya bisa sesuaikan lagi pas di pose ya guys. Nah ini yang bagian tangan udah kelar, sekarang kita coba lihat bagian kaki ya. Nah ini bagian kaki, efek petirnya ini lebih gede. Oke, ini kita tinggal pasang kayak gini aja ya, copot lagi. Oke, ini bagian kaki ya guys. Oke, dan ini yang buat satu lagi. Nah kayak gitu, nanti biar pasnya lagi pas pose baru diatur lagi efek petirnya guys. Nah guys, kalau ngomongin pose, gue udah tahu posenya bakal gue bikin. Nah ini gue demen banget sama posenya Iron Studio sini ya. Jadi flashnya tuh nanti gue bikin pose lari sama efek petirnya kayak gini nih guys. Nah moga-moga nanti bisa ya di atas standnya ya. Nah ini enaknya kayak static gini kan, tinggal dicolok ke lantai base nya udah jadi ya. Nah nanti coba lihat artikulasinya dapat gak kalau mau bikin pose kayak lari lagi kayak gini. Nah guys, ini saya udah selesai pose ya sama pasang efek petirnya ya, tapi sayang saya belum ketemu cara pose di atas standnya ya. Nah, coba kalian lihat.
Ini saya posein seperti Aryan Studios tadi guys ya, lagi lari. Nah, keren banget ya. Nah, tapi kalian ingat juga kalau pose gitu ya, selalu cuma buat foto-foto aja ya. Jangan biarin pose ekstrem kayak gini dalam waktu yang lama ya, karena ini bakal pengaruh sama dia punya shoot. Jadi kalian lebih bagus habis pose-posein, balikin ke standing museum pose aja ya, untuk berdiri di atas waist-nya. Jadi itu lebih aman dan lebih awet buat figurnya. Nah guys, coba lihat The Flash ini berdiri aja tanpa pose aja tuh udah cakep banget ya. Coba kalian lihat tampak belakangnya juga ya. Waduh, bagus banget ya. Nah ini kalau berdiri sendiri ya udah cakep, apalagi kalau berdiri bareng rame-rame di Justice League ya, itu bakal makin cakep lagi kayaknya. Nah guys, sekarang kalian lihat tampak kakinya ya, dan juga base-nya ya. Ini saya puterin dari depan ke belakang ya. Nah, oke. Ini lihat sepatunya sama armor di kakinya ya. Wah, bagus banget. Nah guys, ini saya udah posen rame-rame ya. Coba kalian lihat tampak bawahnya dulu. Mulai dari Wonder Woman, Batman, The Flash, dan Aquaman. Now, are you guys ready? Coba kita lihat tampang rame-ramenya. Keren banget tinggal kalau pose berdiri kayak gini aja. Sayang tinggal Cyborg aja nih. Gimana nih Hot Toys? Jadi nggak dibikin si Cyborg ya? Dulu juga si Drax lama banget dibuat, tapi akhirnya dibuat kan? Nah, kita tinggal tunggu nih, berdoa nih di Cyborg dibikin apa enggak. Nah, coba kalian lihat. Nah, ini si Aquaman dan The Flash ya. Oke. Terus si Trinity, Batman, Wonder Woman, dan Superman. Nah guys, gimana pendapat kalian tentang figur The Flash ini? Menurut gua ya, ini figur bikinnya bagus banget, dan ini figur favorit gua tahun ini. Padahal baru 6 bulan, tapi gua udah set my favorite. Nah guys, kalau kalian udah lama ikutin gua punya Instagram ya, kalian kan tahu Rob Toys itu Team Cap ya kalau di Marvel. Tapi kalau di DC, ini jagoan favorit gua sejak dari dulu, dari zaman sekolah. Kalau gua bisa punya super power yang gua bisa milih, gua bakal pilih gua bisa secepat The Flash. Oke guys, sekian dulu review ini ya. Thank you for watching and see you in my next video. Jangan lupa kita pray together Hot Toys bikin Cyborg biar komplit Justice League. Bye bye.